คะเหตุรุนแรงที่รัฐยะไข่ของพม่าที่ยืดเยื้อมานานกว่า 6 เดือนเริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านชัดเจนมากขึ้นนะคะมีเรือของผู้ลี้ภัยคนมุสลิมโรฮิงญามาถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะโดยส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิงค่ะเจ้าหน้าที่พบว่ามีเรือลอยมาเทียบท่าที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นคนมุสลิมโรฮิงญา70 คนมีผู้หญิง20 คนและเป็นเด็กค่ะเป็นกลุ่มที่พยายามจะเดินทางต่อไปมาเลเซียเพื่อหนีความรุนแรงที่รัฐยะไข่กลุ่มคนโรฮิงญากลุ่มนี้เดินทางบนเรือนานถึง13 วันโดยไม่มีอาหารและน้ำตามกฎหมายผู้ลี้ภัยโรฮิงญาจะเข้ามาในดินแดนฝั่งไทยไม่ได้และคาดว่าจะต้องถูกผลักออกไปพม่ากำลังถูกนานาประเทศวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะหลังเกิดเหตุรุนแรงที่รัฐยะไข่ระหว่างคนมุสลิมโรฮิงญาและคนพุทธที่รัฐยะไข่จนถึงขณะนี้ผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า200 คนตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วค่ะคนโรฮิงญาไม่ได้รับการรับรองว่าเป็นพลเมืองของพม่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีเต็งเส็งให้คำมั่นว่าจะพิจารณาสิทธิของคนไร้รัฐของคนโรฮิงญาก่อนหน้าที่ประธานาธิบดีโอบามาจะไปเยือนแต่ไม่ได้ให้คำมั่นนะคะว่าจะให้การยอมรับคนโรฮิงญาเป็นพลเมืองของพม่าค่ะรอบปีที่ผ่านพ้นไปแล้วดิฉันได้สัมภาษณ์ผู้นำทั้งผู้นำในเชิงความคิดและผู้นำทางการเมืองนะคะในประเด็นที่เกี่ยวกับอาเซียนค่ะหนึ่งในนั้นก็คืออดีตประธานาธิบดีของติมอร์เลสเตอดีตประธานาธิบดีโจเซ รามอส ฮอร์ตานะคะดิฉันได้ถามถึงการปรองดองที่พยายามสารให้เกิดขึ้นระหว่างติมอร์เลสเตและอินโดนีเซียในฐานะที่ติมอร์เลสเตถูกอินโดนีเซียครอบครองอยู่ยาวนานถึง24 ปีจะลืมความโหดร้ายและความโกรธแค้นไปได้จริงหรือไม่ Formally for membership in ASEAN, when do you think it should be accepted as a formal member of ASEAN? Well, I have discussed this issue with many ASEAN leaders, including with President Susilo Bambang Yudhoyono of Indonesia, in Bali during the ASEAN summit in Bali, and we believe that the ideal timing for Timor-Leste to join will be November 2013. So in a bit over a year from now. In fact, Indonesia is strong supporter of East Timor to be joining ASEAN. Yes, Indonesia today is one of our very best friends, allies in the world, in the region. It shows the maturity, the statesmanship of the two countries, the leaders of East Timor, the leaders of Indonesia. We are an example for the world, for the region, in terms of reconciliation, in terms of how two neighbors should live together, how we are able to resolve any territorial or any historical differences. We have a common land border, sea border. We don't have any problems. We have a Really? No problem at all. No problem at all. In 10 years since independence, Indonesia and Timor-Leste have built a very mature, stable, strong relationship that should be an example for some in ASEAN on how to conduct their relations with their neighbors in the region or in the world. พูดถึงเรื่องการปรองดองไทยก็เป็นที่สนอกสนใจของเวทีระดับนานาประเทศขณะที่ไทยก็พยายามถอดบทเรียนจากประเทศอื่นนะคะเพื่อที่จะดูว่ามีแนวทางการทำงานในเรื่องกระบวนการปรองดองอย่างไรค่ะย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 ทางคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอป.ได้เชิญผู้นำที่สานต่อในเรื่องสันติภาพในระดับโลกมาเยือนไทยนะคะก็คือคุณโคฟี่ อันนันต์เลขาธิการสหประชาชาติอดีตเลขาธิการสหประชาชาติและอดีตประธานาธิบดีของฟินแลนด์นะคะคุณมาเซราติมาพูดคุยและฟังหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องในไทยค่ะถึงการเดินหน้าปรองดองดิฉันเลยได้ถามว่ามองบทบาทของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าควรที่จะดึงเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการปรองดองในไทยอย่างไรค่ะ To be engaged with different groups of society, I'm sure you must be informed of one of the most divisive political figure of Thailand, ex-Prime Minister Thaksin Shinawatra. What role should he play in national reconciliation? I don't think it is up to me or President Ahtisaari to define a role for the former Prime Minister.
But what I will say is every Thai, and particularly Thai political leaders, should put the interests of the nation first. They should try to find a way of pacifying the environment. They should try to find a way of bridging the divide which exists in some sectors of society and help stabilize the environment and work with the population to produce a stable democratic society based on rule of law and respect for human rights. Which means to think of collective action or collective outcome of the whole country. You have citizens take action through various means. I mean, when you have elections, the citizens all vote. When you have referendum, they all vote. I'm not saying these issues should be taken to a vote, but if you have dialogue and people are talking and being civil to each other and are trying to push the interest of Thailand, it is not only in the parliament the discussions should take place. It should take place in the churches, in the temples, in the communities, in schools. And we all should have a sense of this vision of Thailand that we want, and everybody works towards it. And the leaders have an important role to play in all this. They have to provide the leadership. They have to provide the leadership not only in telling the people what is required, but through their own behavior and actions and how they relate to each other.